Halo teman-teman, lagi di rumah nih, lagi sepi, nggak ada siapa-siapa juga. Adik juga nggak ada, nggak tahu kemana semua. Bingung aku. Anjir, kakak, topiku yang kayak kakak hilang kak. Mungkin ada diselip-selip mungkin sama kamu. Ya positif thinking aja, mungkin ya gak hilang gitu, gak sampai hilang. Ternyata ada di adik ini, udah aku cari-cari ternyata ada di sini. Adik gak berguna memang, ngambil-ngambilan. Izin dulu apa sih? Kakak kan udah bilang jangan ngambil-ngambil, ngambil-ngambil terus. Kamu kenapa gak izin dulu, bikin Rina nih bingung, tahu gak?